Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg tsoom viv ncaus sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Nej ua lub siab ntev los koom nrog kuv nyob rau hauv no thiab. Es kuv yuav los muab neej neeg thiab dab neeg sab sij huam los yog kwv txhiaj khaub plaws nkauj nraum, los yog kwv txhiaj ua nyab rau peb tau mloog ua ntu zus nyob rau hauv no thiab. Es kuv txoj me sab sij huam hais txog kev mob neej mob yaig kuv txawm muab tham tsis tau tag, es nej ho ua siab ntev los nrog kuv mloog dua ib zaug ntxiv thiab. Es tom ntej no peb mam ho mus mloog dab neeg los yog neej neeg rau sab nraud. Kuv zaj neej neeg los yog kuv zaj sab sij huam uas hais txog kev mob neej mob yaig zaum peb, kuv twb ua neeb tau ntawm peb lub xyoos lawm, tab sis xyoo peb ces kuv muaj ib co neeb tshiab los ntxiv. Ces peb mus ua teb lauj, peb pheej mus pw rau nram teb xwb xwb li na. Ces muaj ib tag kis ua li cas tab tom yuav kaj ntug uas kaj ntug dawb vog es zeem tsis tau tseeb neeg ntawd. Ces ua li cas kuv mloog lub txaj co co, ces kuv txawm mloog zoj ua cas lub txaj co co ne, kuv txawm tias ua cas lub txaj co co. Ces ua tib pliag zoj li uas 2 nas this 3 nas this xwb ces zoo nkaus leej twg cia muab tus ncej txag uas ob tug ncej txag pem hauv nyoos lauj kiag. Ces lub txaj cia li laub ntxiv lawm lauj. Ces kuv mloog ces zoo nkaus kuv lub taub hau ces tuaj hauv ho ob txhais ko taw tuaj saum. Ces cia muab kuv kiv ces rov quav, zoo nkaus mloog mas zoo nkaus muab rov quav rau pem rau nraim, zoo nkaus muab tus pais rov quav li no na yom, zoo li ntawd xwb ntag lauj. Ces kuv txawm tias thaub, ua li cas kuv txawv tshaj plaws li, sawv no ces tsis muaj fais thiab lauj, sawv rau taws. Niag thaub txawm sawv tsees rau taws. Ces kuv cia rub loo pam kauv taub hau ces kuv cia pw twb ywm mloog ces mloog lub txaj ces sim neej no rov quav rau ub rov quav rau no li lawm ntag. Ces kuv tus thaub rauv kiag tau cub tawg cig ces kuv ntsia zoj lub cub tawg ho lub cub tawg mas sim neej no zoo kuv nyob puag saud es kuv nyob puag hauv xwb. Ces kuv tias thaub, yuav ua li cas zoo li no xwb es kuv mloog mas kuv txoj sia me me li lawm, koj tsis pab kuv tiag tiag tsis tau na. Ces peb ho muaj niag txiv ntxawm Hmoob Vaj ho txawj txawj ua neeb nyob rau theem pem toj, peb mus niag nyuam zos Xa Na Haij na yom, ces lawv nyob rau theem pem toj. Kuv niag thaub txawm tias yog li ces koj niam, nyob twj ywm tso es kuv khiav khiav mus caum txiv ntxawm tuaj seb yuav li cas. Kuv tsuas teb tau ib los tias ua li os, mus tsuag tsuag los. Ces kuv niag thaub khiav khiav lawm ces tab tom yuav kaj ntug xwb ces lawv tsis tau sawv, kuv niag thaub mus ntev ntev lauj. Ces kuv mloog mas muab kuv mas kiv ua lwj ua liam li lauj, ces kuv txoj sia mas me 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 yuav tu li lauj. Ces kuv txawm nkaus hlo niag xov tooj saum uas hauv ncoo coj los nyem kiag cig kiag thiab ces haj yam kiv kuv thiab lauj. Ces yuav ntuav tsis ntuav ho zoo li cas li lauj. Ces kuv niag thaub thiaj li mus thov tau peb niag txiv ntxawm tuaj txog. Tuaj ua khawv koob muab vaj ntxuaj kuv tag los yeej tsis zoo, ua tau dej rau kuv haus tag los yeej tsis zoo. Ces ua txoj niag kev mus nram peb teb los kev nplua nplua thiab lauj. Ces kuv niag thaub thiaj li hu kiag xov tooj rau kuv tus tub pem tsev. Tuaj pem tsev tuaj los yeej tuaj ntawm ib xuab moos tsheb thiab ces kuv niag tub mam li tuaj coj tsheb tuaj txog ces muab kuv tsaws rau hauv tsheb ces kuv cia li tsis hnov hlias li lauj. Ces txoj niag kev los nplua nplua thiab ces peb maj mam los thiab. Ces mam li coj kuv los txog tim hoo maum ces mam coj los tso dej rau tim hoo maum, tso tag ob taub dej ces kuv mam li hnov. Ces kuv niag thaub thiaj li coj kuv los nyob rau tim tsev, ces los nyob tau tsib rau hnub los kuv mloog kuv lub zog yeej tsis tuaj kiag li ces kuv niag thaub thiaj rov qab mus rau nram teb, mus nyob nram teb ua teb mus pw nrad ces txawm ntaus nqi tias tej zaum tsam yog raug ces kuv tsis txhob mus lawm. Ces kuv cia li los nyob nyob tau ib lub hlis ces kuv cia li xav tias, ab, nyob li no xwb es ua tsis tau noj li. Ces cia kuv mus xyuas tim tab laj seb puas muaj chaw ci nqaij tso, es kuv mus ci nqaij, kuv mus muag nqaij tim tab laj lawm xwb lauj, cia kuv niag thaub nyob nram teb lawm xwb. Ces kuv tseem tsis mus lawm lauj, ces kuv mus ci ci nqaij tim tab laj ces kuv pheej sawv ntxov ntxov tom zog xwb. 4 moos ces kuv yeej sawv los cub mov thiab kuv yeej sawv los hau taub tej ntawd ntim es yuav nqa mus tim tab laj. Ces ua cas hmo ntawd kuv tseem xav tias, ab, niaj tag kis sawv ntxov los nkees nkees thiab sab sab ces ua li no, tsau txhuv tim tab laj no tso, tag kis mam li tuaj cub tim tab laj no xwb, tso nqa lub niag taub es mus hau lawm tim tsev xwb. Ces tag kis kaj ntug ces 4 moos lauj, ces kuv txawm tias sab heev ces kav liam lauj, ib pliag thiab tso. Ces kuv pheej pw, ces kuv yeej muaj ib niag nyab tawm tsev lawm os. Ces ua li cas cia li hu kuv tuav npe nkaus hais tias, niam, niam. Ces kuv hnov dheev ces kuv tias, dab tsi os nyab? Tag kis no es koj puas cub mov lawm na? No thiab ntag lauj. Ces kuv tias, o yog sab sab es kuv tsis cub los, koj yuav tsum cub mov los? Ces cia li tsis teb kuv lawm lauj, ces ntsiag to ces tsuas suab sab li lauj. Ces peb yeej muaj ib lub rooj vag kaw ntawm peb mom kaum ces yeej kaw lub rooj vag los rau ntawd ces mam kaw qhov rooj os. Ces kuv mloog ces yeej tsis hnov qhib rooj vag tsis hnov ua suab sab ces kuv txawm tias, nyab, nyab, es koj yuav tsum cub mov los? Tsis teb kuv li lauj. Ces kuv ntshai ntshai, kuv xav tias pab, ua cas kuv ho teb lawm thiab. Tej laus twb tias kom kuv tsis txhob teb, yog tias hnov luag tej hu ces txhob teb, yog teb lawm ces tau luag lus no, ces kuv cia li teb lawm lauj. Kuv ntshai ces kuv cia li rub pam kaus taub hau. Pw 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 ib pliag zoj, siab tsis kheev li, sawv mus xyuas seb puas yog nyab tuaj hu kuv tiag tiag li lauj. Ces kuv thiaj li maj mam sawv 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 nyas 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 tuaj, ua cas rooj vag kaw nti, yeej tsis qhib rooj vag li. Khiav khiav txog ntua ntawm nyab lawv tsev, cub tawg tuag nti, ho nyab lawv cov niam tub ces tsaug tsaug lawm zog. Tias, nyab, koj puas tau hu kuv? Nyab tias, tsis tau a niam, kuv yeej tsis tau tuaj pem koj li lawm. Yog li leej twg hu kuv meej tag npaum no, twb hu tias niam, niam, koj puas cub mov los tag kis no na, no rau kuv ne. Ces kuv hais tias, ua yog li ntawd koj twb tsis tau hu kuv, leej twg ho hu kuv lauj? Ces kuv cia li ntshai ntshai lauj, rhiab rhiab pob tw ces khiav khiav rov qab nkag plho pem tsev rov qab mus pw. Ces mus pw xav lauj, xav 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 ces kaj ntug dawb vog ces mam sawv los rauv taws ces mam los xav ces, o, thaum no ces yog ua Ntxoog Neeb na yom, Ntxoog Neeb hu no na. Ces thiaj li mam li kom lawv saib yaig ces lawv saib los hais tias yog dab nyeg ua xwb, saib lawm tias dab nyeg ua xwb no ces thiaj mus hu tau lawv tuaj ib thaj neeb rau hauv tsev ces saib ces thiaj tias yog dab neeb ua. Ces o, xav tias yog li ntawd ua cas dab neeb ho ua, es twb teev tiam lawm ne ua cas ho ua thiab. Ces yeej tsis paub hais tias los ib co neeb ntxiv li na yom. Ces nyob nyob muaj ib tug niam tais poj Hmoob tuaj muag tshuaj nyob pog nram Noom Hej uas tsua tho tuaj ces kuv yeej tsis tham dab tsi li os. Nws txawm tias puas yuav tshuaj rhaub haus no ces kuv muaj ib niag ntxhais thiab niag nyab ntawd txawm mob mob kab phaub ces txawm mus nrog nws yuav cov tshuaj no ces kuv txawm mus nrog kuv niag nyab thiab niag ntxhais nkawd ntsauv niag niam tais poj Hmoob no ces niam tais poj Hmoob txawm tham hais tias yuav mas ob tug me ntxhais, nim no peb cov txawj txawj neeb txawj yaig no ces peb tes qab qab tshuaj, peb tias zoo ces zoo los es no tsij coj mus rhaub haus ces zoo xwb los mas twb tsis kim os, ib hnab yog 20 30 phav xwb ces pab yuav. Ces kuv txawm tias niam tais, koj hais li ko es koj txawj ua neeb thiab los? Kuv txawj los mas, kuv txawj thiab os. Yog li koj puas saib xyab? Niam tais poj Hmoob tias saib kawg los mas. Ces kuv txawm mus tshuab kiag tau ib tug xyab tuaj nws saib ces nws tias o, kuv yeej tsis qhia li os, kuv tiam zoo nkaus kuv pheej tsis tau zoo nyob xwb. Tus niam tais poj Hmoob no txawm saib tag ces nws txawm tias, O, koj yeej txawj ua neeb lawm lauj yom? Kuv tias, Kuv yeej txawj lawm los mas, kuv yeej txawj tau peb lub xyoo lawm thiab kuv neeb tshiab tshiab xwb niam tais. Tab sis ua no na, koj muaj ib ceg neeb los tshiab mas koj yuav tau ua na, yog koj tsis ua ces neb niam txiv mas xyov lub neej txawm zoo li cas thiab. Hais no rau kuv na. Ces kuv txawm tsis ntseeg niam tais poj Hmoob, kuv txawm tias, Ub, lam hais xwb pob, es yog li yus twb sib sib hlub es hais dab tsi li ntawd. Ces tab txij li ntawd ces cia li tab zoo li uas tshoj yus siab, yus nyuaj nyuaj siab na. Ces ua nyuaj nyuaj siab ho yus yeej chim chim siab ntawd. Ces tej txiv hais lus los yeej tsis haum yus kiag li lauj. Ces ua rau niam txiv ces sib tshom tas zog. Koj hais los tsis haum kuv, kuv hais los yeej tsis haum koj. Ho zoo nkaus li kuv ob sab ko taw ces cov ntsis ntiv taw tu duav tag nrho li lawm. Zoo nkaus li koj yeej nyem tag li no, cov ntiv taw mas zoo nkaus koj yeej nyem tag li, tab sis koj yeej nyem zoo nkaus li uas zoo li no lawm, tab sis koj ib nyuag rua li no na ces thiaj li tu duav tag nrho li, koj muab saib ho tsis los ntshav ho tsis to li thiab. Ho koj ob lub ntsag ntawd no koj mus kev, yog hais tias koj mus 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 ib pliag yog nws xav sib lo ces sib lo kiag li no li lawm ntag. Zoo nkaus li nws yeej tsis ua rau koj rhais tau ruam li na. Ces thaum no tsis paub li lauj, xyov yog ua li cas li. Ces wb niam txiv los tsis sib haum kiag li. Ua li cas los tsis haum siab, ua cas tsis haum siab, koj hais los kuv ceeb nyeej, kuv hais los koj ceeb nyeej. Ib los no mas nws hais rau yus mas yeej nco ntsoov lawm ob peb hnub li. Koj hais rau nws los nws yeej nco ntsoov tias koj hais li ntawd rau nws ob peb hnub li. Thaum twg yog sib cam sib ceg ces rov qab muab coj los hais, chim chim tas zog li lauj. Ces thiaj li mus saib dua, rov mus saib dua ntag lauj. Ces lawv thiaj li hais tias, O, qhov no mas twb tsis yog mus saib os, kuv mus ua neeb rau sab tom uas laj khaib tod na. Ces muaj ib tug niam tais poj Hmoob nyob rau tod. Ces nws cia li hais tias kuv ua neeb nqis, ces nws txawm tias, O, yog niam tais, koj yeej txawj ua neeb kawg nkaus lawm thiab, tab sis kuv ntsia koj lub qhov muag xwb kuv paub lawm lauj. Kuv tias, Ua li cas koj ntsia kuv lub qhov muag xwb koj ho paub? Paub los mas, es koj paub no yog li cas? Koj cov neeb no los tsis tau tag na. Ces tam sim no los ib co neeb mas koj cov neeb mas yog neeb qaum ntuj lauj, neeb siab dawb, neeb qhia txuj, neeb qaum ntuj. Es yog hais tias koj teev tiam tau cov no ces koj tsis muaj mob lawm, ho yog koj teev tiam tsis tau ces ntshe koj yuav muaj mob lawm niam tais, thiab tsis tag li los niaj hnub no ntshe zoo nkaus koj yeej muaj mob ib qho lawm lauj yom? Tias yog kawg mas, kuv yeej muaj mob lawm, tab sis kuv yeej tsis paub li, rau qhov kuv yeej ua neeb lawm ces kuv yeej xav tias kuv yeej ua neeb lawm ces xyov yog li cas tseem pheej mob los xwb tiag niam tais. O, koj mas koj tshuav cov neeb uas nim no qaum ntuj los tsis tag ne, ces xyoo no cov neeb los lawm na, lawv yeej ua rau koj kawg nkaus los. Ces kuv tias, Ua, es koj niam paub li ntawd ntag? Kuv paub li ntawd los mas. Ces thiaj li mus thov tau tus niam tais ntawd tuaj rub tau ces neeb no rau kuv tib si lawm. Ces tam sim no kuv yeej tau zoo nyob, kuv yeej noj qab nyob zoo, kuv yeej noj mov los yeej noj qab, haus dej los yeej pw noj qab, haus dej los yeej qab, noj mov los yeej qab, pw los yeej tsaug zog lawm. Kuj tsis muaj mob dab tsi lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es niaj hnub no yog leej twg ho txaus siab sau ntaub sau ntawv tuaj rau peb, es peb mam ho pab nej saib thiab, ho muaj mob dab tsi peb mam ho pab nej saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thiab ib tsoom tub ntxhais hluas, yog nej tham tau tej hlub es ho muab nej tso tseg los yog Nej ho xav saib koob saib hmoov es seb puas sib haum mam li sib yuav los nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau peb nawb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws. Thiab yog tej niam txiv uas sib sib ceg tsis sib hlub na, es puag hais qhov sib nrauj yuav sib tso xwb, hu tuaj rau peb, peb mam nrog nej saib thiab peb mam nrog nej keb. Es peb yeej txawj keb tag nrho na, keb tag ces yus lub neej sib hlub thiab yus tsis sib cav sib ceg lawm. Thiab cov uas nej poob poob nyiaj es nej khwv tsis tau nyiaj na, los peb yeej txawj keb tag nrho, peb keb tag lawm ces nej khwv nyiaj los nyiaj puv tes. Es ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom neej tsoom tsav tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv zaj me sab sij huam ces los xaus li no. Tos kuv muab tham ua ntu zus li no los vim yog nws yeej ua txhij ua txhua rau kuv lawm, es kuv thiaj li muab coj los tham tham rau sawv daws tau mloog los nej txhob xav li cas thiab. Tej zaum muaj tej tug nws ho muaj mob muaj nkeeg, muaj tej tus tej zaum nws ho tsis muaj ces nws ho yuav xav tias, ua cas niag niam tais no muab tham ntau tas npaum es puas yuav muaj li ntawd, tab sis kev mob neej mob yaig yeej muaj tseeb na. Yog tej tug nws ntsib lawm nws thiaj yuav paub, ho yog cov tsis tau ntsib ces tej zaum yuav tsis paub na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv zaj sab sij huam ces los xaus li no xwb, es sawv daws nyob zoo, mam li soj qab mloog tom ntej no mus ntxiv na.